जतन न तेहाना हालाम सबो तबो खे दूध साखी गनाय बाबू दूध सेबे रफेक्या के तबो दूध साखी ओय दूध किसा मुथंगै रनाय khum katal mia paito mani baki tonir khanai di obo harok ri kaya khu ko oron mia sarigo topni oro daiton mani baira o kari oi tui loi ri khata thinai sine mukhe jetin bai paito man bo khain sringa ki mokhe pe parus duli khajak mono bo baira o talangai tui loi kosom roi horo dair phepi koro tini sarigos makai sinai morok te bakri tor thangga din chaiwa te barno shiri mon to abu thu koto koto naita to mokhe mia paifrun barjang mangni bakri se oi obisa nai to ka babrai naito kung tangkhani khum katal tabo kheo khumno kainai ke hiligo top ganke ang saichu to kai mangla ha bai na ke top bai ko hiligo ke an logini bekai nei ta mo te kasha ke ora tanga thang tabo oro ha logra nai tobo punya ka ada lembaran miski wo pungki pon da loja angke borai keran cai dong deh khum kai khum kaya suko kunta khum kai khum yo kenapa sejak kamu baru masak tanya bu Allah masak ko hake o paper rong no khulogir bai rakha
tabung ke oro ni kisa ka ha no sejara supunggo di sini ke norok nai tong di ani video no pai thak jara te ko kaisa angge klai bek ya tabuk ti kaisa tabuk ya gon tekse khoro disinai tangre ke mok pai lukhang te belai tui kai drobo ni lulia